Hoy yo les vengo a hablar de un video que se ha hecho viral llamado Salvemos a Ralph. Este video hace conciencia al maltrato animal para que no hagan experimentos con ellos. ¿Qué parte del no entienden? ¿Sabes que si nos extinguimos todos ustedes también morirán? Piensen en eso. El video Salvemos a Ralph. Yo lo apoyo. Para que dejen de ser maltratados nosotros. Nosotros no fuimos criados por Dios para hacer cualquier cosa.